mialatsiny koa tsy regny tato atô mafe raha iaignakatô vidimpiainagna fa niakatra be tsy zaka aiza tomaty folarary zato regny lasa 5 000 voana raiky betsia ty samy nagnambe efa tsy hovavange evitsely mba hitako solution zandeghataka sitaregny ampatron Karkarame, manga karkarame, manga karkarame, masera salirame, manga karkarame, manga karkarame, manga karkarame, sema maniti yatame. Fahitantaray karakorny aty vidindra bazary baka tsy akoragniny lafo loatre vidy mary 5 000 raika poaka ai babalahat votoaka fihinana meregny efa jano